Gari, o gari lebar tong khobor khaini ma hamta. Abo ti chalana khobor khaini se mamna. Khumulwngo samung nango hwnwi phaimani, 7:30 kologo phaimani. Hwnkhe watwi phaiyoni bathagwi tongkha, hwnkhe abo watwi kisa komiro komiro hwnwi phaiphikha. Phaimani bole o jaga o turning o kaisa Bolero, number hwnkha khe Bolero number TR07 A1821. Ar obo je khar khe speed khe phaikha, bini wrong side o phaiye ani gari o thutai rw phaikha, thutai ani gari bai thangma khe ukologo. Hai khe o malkhung hai. Borok to ang to nukya, watwi ba. Khe driver o bo kunda wngkha hinwi nai thangma se kwrwi kha, driver o sudu khar thangma khe bo. Gari yakarwi. Hai khe driver ni sago kuno omo hai patimung jaga rogo omo hai thai rogo. Bini injured le ang saimanya. Injured rok kuno saimanliya. Hwnkhe bini malkhungo tamo tongmani? It gari, it tongo. It twijak khub sama na. 1000 it twijak na gari bo. Bisi overload rok da gari? Overload, overload. Onek prai overload. Bo nije se control khlai maliya ko bini handle no. Aswk prai overload. Ani mung khe Pritom. Pritom Debbarma. Kami? Kami khe Kwesani. PS? PS khe Jirania. Block? Block, Jirania block. Je patimungo lahar patimani nini tamo tamo khoti wngkha tabuk swk? Gari baikha, chaka nosto wngkha. Hwnkhe gari ni jotono ukologo bo tongbai mani bai thangbaikha. Sak rok le dera dera kha? Sak to kuno eto osubida wngliya. Ang mane bo speed khe phaio hwnwi no kharkha, kharmani hai phano bo bele over speed ni bagwi thutai ri phikha ta.